Halo semuanya, balik lagi di Ubun Lab Channel. Kali ini kita akan membahas tentang kapal perang Jepang dan Australia maju ke Laut Cina Selatan. Oke, sebelum masuk ke pembahasan, alangkah baiknya untuk subscribe channel ini supaya berkembang menjadi channel yang lebih baik. Lanjut. Sebagai bagian dari penyebaran pasukan di Indo-Pasifik tahun 2020, kapal Angkatan Laut Jepang melakukan latihan bersama dengan Angkatan Laut Australia di Laut Cina Selatan. JS Kaga DDH-184 dan JS Ikajuchi DD-107 melakukan latihan bilateral dengan Angkatan Laut Australia di Laut Cina Selatan. JM SDF terus bekerja sama dengan Angkatan Laut Mitra menuju Indo-Pasifik bebas dan terbuka, bahkan saat masih COVID-19. Ujar Twitter Japan Maritime Self Defense Force pada 18 September tahun 2020. Kapal induk helikopter JS Kaga DDH-184 dan destroyer Ikajuchi DD-107 Jepang melakukan latihan bilateral dengan kapal perang Angkatan Laut Australia HMAS Hobart dan HMAS Sirius di Laut Cina Selatan untuk meningkatkan hubungan dengan Angkatan Laut Mitra dan berkontribusi pada perdamaian dan stabilitas kawasan menuju Indo-Pasifik yang bebas dan terbuka. Ketegangan di Laut Cina Selatan tinggi karena klaim Cina atas sebagian besar kawasan laut itu ditentang oleh sejumlah negara. Bahkan Menteri Luar Negeri Amerika Serikat, Michael R. Pompeo, telah mengeluarkan pernyataan resmi pada 13 Juli 2020 tentang posisi Amerika terkait klaim maritim di Laut Cina Selatan. Menurut Michael R. Pompeo, Republik Rakyat Cina tidak memiliki dasar hukum untuk memaksakan kehendaknya di kawasan secara sepihak. Beijing tidak punya landasan hukum untuk mengklaim 9 garis putus-putus di Laut Cina Selatan setelah secara resmi mereka umumkan pada tahun 2009. Sikap Amerika Serikat atas kawasan Laut Cina Selatan adalah memperjuangkan Indo-Pasifik yang bebas dan terbuka. Prinsip itu diikuti oleh sekutu Amerika Serikat. Oke? Itulah dia pembahasan tentang kapal perang Jepang dan Australia maju ke Laut Cina Selatan. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Akhir kata, thank you and bye-bye.